Hola, buenas tardes. Vamos a realizar un primer ejercicio de obediencia a corta media distancia con su guía Carlos Cabrera y su perro Duque de Mono, hijo de Farruquito de Écija. Pues nada, Carlos, cuando tú lo creas conveniente, empezamos a hacer ejercicio. Un ejercicio a corta distancia, media. Un ejercicio va a ser visual y solamente es articulado con la mano, sin voz. Entonces el perro va a intuir al ejercicio con la mano y se vaya, y luego a la orden también va a ir hacia su guía. Así que, Carlos, cuando quiera, empezamos. Ya está, Carlos. Ahí está bien. Muy bien.